Syalom. Ya. Mesilo tuhu mata, adi matawari i tare, manuk pulah, iayaki perik rajawali. Syalom man banta, kerina senina Mamre, mejuah-juah, Dibata tetap singkawali. Taren bibi ndedah la iarap reh gempa. Tukur ikan pari, je mis igalari. Enggo tuhu ndekah PA ateta la banci jumpa, sibenaken genduari Kesah Si Badia si ngajari. Genduari sipuji Tuhan rende kita arah kitab Ende-endenta nomor 192, meriah kita ras kerina siendeken ayat si pemena ras si peteluken. Meriah kita ras kerina sipuji Dibatanta, perban lias atena e isehkenna man banta pe, enggo pulung kita kerina pe i bas ingan enda, i bas ingan enda. Dage la ula lupa min mehaga Dibatanta, alu perbahanenta kin kelengilah pe temanta i bas kegeluhenta e, i babo doni e, i babo doni e. Mejuah-juah man banta kerina Mamre, mari sibenaken PA-nta, ertoto kita guna megiken kata Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, bujur i bas keleng ateNdu, aminna la kami pulung ras-ras Mamre i bas PA, tapi kinipulungen kami i jabu kami sekalak-sekalak, enda pe Tuhan la ngkurangi ketedehen ate kami guna rembak ras Kam megiken kataNdu. Pasu-pasu Kam kami kerina Tuhan, gelah kataNdu e mpegegehi kami, guna tole banci igejapken kami uga keleng ateNdu, guna banci ka pe icidahken kami keleng ate kami nandangi kerina sangkep geluh kami. Pasu-pasu Kam kami kerina, pasu-pasuNdu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, gelah alu bage Tuhan pakeken Kam kemahenNdu guna ngerana man kami kerina. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, reh kami ersembah man baNdu arah Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Guna ngoge bahan PA-nta i bas wari enda, enda bahanna iogeken kekelengenta sekalak Mamre. Sibuka Pustaka Si Badianta, sibuat 1 Petrus 3 ayat 8 seh 10. Bagenda katana, "Ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenna ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola bales perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu. Sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Kalak si mesikel nggeluh ncawir, metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual.'" Ya, seh jenda me pemengogen bahan PA Mamre i bas berngi enda. Temana e me kerna sada ukur, sada penggejapen, sada i bas keleng ate. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas paksa enda arah kitab 1 Petrus enda ngajari kita uga kin seharusna kita sekalak si enggo jadi kalak Kristen tetap banci ngasup ncidahken keleng ate arah perspektif budayanta kita kalak Karo. Perlu sieteh maka kepeken Petrus i bas nulisken surat enda tentu lit tujunna. Petrus i bas Petrus 2 ayat 1 seh 12 pe enggo ningetken uga sekalak Kristen harus njaga kekerabaten ntah pe relasi ras masyarakat jelma si nterem alu mehuli. E maka i bas pengogenta bas wari sendah pe, Petrus ningetken mulihi. I jenda i bas pengogen si pemena, i jenda icidahken dage kedungenna. Kata dage kedungenna, bagin enda pe tuhu-tuhu mereken sada perintah. Uga seharusna kita selaku kalak si erkiniteken, perintah enda ilakoken secara umum, janah berlaku pe secara umum. Lit piga-piga hal si harus silakoken gelah alu bage ersada ukurta, ersada penggejapen. Adi bas versi bahasa Inggris ikataken oneness of mind. Ertina senina, gelahna banci njaga kiniersadan ukur dingen ersada penggejapen, tentu lit piga-piga hal si harus sijaga dingen siperdiateken. Si pertama e me si harus sijaga, tetap lit kita relasi yang baik dengan Tuhan. Ertoto. Relasi yang baik dengan Tuhan, e kari banci njemba kita, guna banci ka pe kita njaga relasi si mehuli ras nterem jelma. 1 Korinti 3 ayat 4, Paulus ningetken man banta maka kepeken labo lit golongen Apolus, labo lit golongen Paulus. Tapi adi ersada kita, tentu keduniawian enda enggo italuken, geluhta geluh si berelasi dengan Tuhan, kedungenna kegeluhenta pe banci kegeluhen yang rohani. Perlu siinget senina ras Mamre kerina. Maka melala ayat Alkitab i bas Pustaka Si Badia si ningetken kita kerna ersada ukur, ersada penggejapen. Banci sibandingken adi bas bahasa Indonesia, seia sekata, seperasaan. Enda tentuna gelahna banci ilakoken gereja ntah pe kalak si erkiniteken. Roma 12 ayat 12 seh 16. 2 Korinti 13 ayat 11, Pilipi 4 ayat 2. I jenda itekanken kerna uga pentingna kiniersadan i bas erkiniteken. Enda si penting perlu sijaga. Janah si peduaken, si harus silakoken kita, e me litna sada pemahamen ntah pe pengertin, pengejapen kerna Kata Dibata. Kata Dibata alu Kesah Si Badia banci kari mendorong kita, gelah alu bage kerina tingkah lakuta, kerina perbahanenta, e menunjukken maka informasi ntah pe kerina silakoken kita i bas kita sada kula i bas Kristus, kebenaran Dibata nge si kedepanken. Enda si peduaken. Si peteluken senina ras turang, uga gelahna banci kiniersadan, uga gelahna banci sepenggejapen, si peteluken harus lit persadan i bas Kesah Si Badia, ntah pe Kesah Dibata. Enda salah sada cara si terbaik untuk mewujudkan kiniersadanta. Kerina pribadi lepas pribadi adi erjuang ia guna lit Kesah Si Badia bas pusuhna i bas dirina, tentu kari enda mbabai sada persekutuan yang indah, yang membawa kehidupan ini semakin diberkati oleh Tuhan. E maka Kesah Si Badia enda labo hanya diperjuangkan untuk menjaga relasi pribadi kita dengan Tuhan, tapi Kesah Si Badia enda si gejapken maka e kari si mpererat kinirsadanta. Alu bage senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si telu enda ngatakenca man banta, kai pe si lakoken kita adi sijaga si telu enda ndai, lit pribadi-pribadi kita menjaga relasi dengan baik dengan Tuhan, jenari pengajaran yang benar kerna Kata Dibata, dungna lit ka penguasaan Kesah Si Badia bas pusuhta, tentu mbabai kari ku kiniulin, baik secara kerabatenta i bas kita budayanta kalak Karo, bage pe kinirsadanta i bas perpulungen. E maka jelas, tuhu-tuhu man banta kerina, dasar si bersifat pokok lit harus sijemak kita. Memang labo banci kita ersada kerina soal pendapat misalna, tapi litna pendapat-pendapat si berbeda, litna perselisihen-perselisihen si kitik, adi kerina enda ilandasken ku Kesah Si Badia, memang banci jadi cara ngelakokenca kita berbeda, tapi penggejapenta sada, e me guna majekken kula ni Kristus. Alu bage senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, perbedaan-perbedaan si kitik e kedungenna mudah diharmonisasikan erkiteken kai kita enggo lit dasarna, ertoto alu mehuli, lit pengajaren si mehuli, jenari lit penguasaan Kesah Si Badia. E maka alu bage senina ras turang, mari sinen terdauhen, ya, secara uga kin ersada i bas penggejapen. Adi ersada i bas penggejapen secara harafiah i bas bahasa Yunani ikataken sanpasko. Sanpasko enda, enda ka me si kedungenna ipake kata simpati. Kata sanpasko artina memiliki, ya, belas kasihan, perasaan, sikap yang digerakkan oleh pergumulan orang-orang tertentu. Tentu lit enda dasarna. Dasarna e me kerina i bas sikap perasanta enda didasarkan oleh keteladanan Kristus. Singet Kristus pe i bas selama pelayanenna i bas doni enda, tuhu-tuhu dirina didedikasikan guna nterem jelma. Matius pasal 9 ayat 35 seh 36. Perintah Tuhan Jesus sendiri pe banci sidah, sikeleng-kelengen, mesayang, meteruk ukur, Johanes 13 ayat 34, bage pe Johanes 3 ayat 2 seh 3. Jadi ertina senina ras turang, atribut dasar si esensial, si penting, adi ateta reh bagasna kinirsadanta, reh paguhna kinirsadanta, tentu si enda harus kerina sidalanken. Dasar esensial si harus lit i bas diri masing-masing kalak si erkiniteken, si keleng-kelengen, mesayang, meteruk ukur. Jenari adi bage siban, tentu reh tangkasna teridah sada ukur, sada penggejapen, dingen pe keleng ate. Mesayang senina ras turang. Banci sinen, adi ikataken mesayang i bas teks enda, ncidahken maka harus lit sada pertumbuhan, harus sitransformasi, uga kin pertumbuhan si nimaksud Tuhan Jesus selaku kalak si erkiniteken. Paulus pe ningetken, danak-danak makan dakdak ntah pe nakan bubur, jenari kalak dewasa makan nakan keras, ertina kai? Maka mesayang itu merupakan satu si harus ikembangken, bertumbuh terus-menerus. Jenari arah ayat nats bahan PA-nta kerna rendah hati, meteruk ukur, adi i bas bahasa Yunani katakenna tapeinos pherein, ertina rendah hati, berpikir dengan rendah hati. Rendah hati i jenda meniru uga kin Kristus. Kristus e jadi usihen gelah alu bage kinirsadanta sada ukur, sada i bas nehken kekelengen, tuhu-tuhu banci terrealisasi. E maka alu bage senina ras turang, kedungenna arah bahan PA-nta icidahken maka kepeken kedungenna sipat manusia adi ersada arihna, ersada perukurenna, sada perasanna, tentu i bas engkelengi pe la lit jahat ibalas alu jahat. Si jahat harus ibalas alu pasu-pasu. Engkai maka bage? Petrus mereken dua alasen engkai maka si jahat ibalas alu pasu-pasu. Dua alasen si harus lit i bas dirinta. Si pertama e me, kita dipanggil untuk meladani Tuhan Jesus Kristus. 1 Petrus 2 ayat 21 seh 23. Jenari senina ras turang si peduaken, engkai maka si jahat ibalas alu pasu-pasu? Si peduaken gelahna kita banci dat pasu-pasu i bas Tuhan nari. Enda me si kutip Petrus. Adi sinen i bas pengogenta si tuhuna ngasa ayat 12 si oge, perban enda kutipen i bas Masmur 34. I je teridah maka kepeken Petrus ngutip pemasmur, ngutip Masmur 34 enda. E me ulihna kalak si ersada ukurna, e me ulihna kalak si erkeleng ate, e me ulihna adi tuhu-tuhu memang i bas biak selaku Mamre ncidahken perukuren, perasaan, sepenggejapen ras tuhu-tuhu banci nehken kekelengen. Jadi, ulihna la hanya i bas kita pasu-pasu, tapi ayat 10 icidahken Petrus maka kepeken kerina kalak si nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan, kedungenna ia ndat ulih wari-wari si reh enda pe reh ulihna. E maka alu bage, kai kaitenna ras budaya i bas paksa enda? Adi kataken ndai senina, ersada arih selaku ersenina, tentu kata senina pe berasal i bas bahasa Karona senina, senina e se katana, sada nina katana. Jadi senina sada katana, adi lit kin Mamre lanai sada katana selaku ersenina, tentu e lanai biak senina. E maka alu bage senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Mari sinen kegeluhenta bas sangkep kita kalak Karo. Kerina kegeluhen sangkep Karo enggo iaturken nini-nininta ndube, uga kin nggeluh selaku kita kalak Karo. Nggeluh nina mehamat man kalimbubu, erkeleng ate, ya, uga erkeleng ate man ersenina, metami man anak beru. Kerina enda nunjukken maka gelahna lit je sada kinirsadan, tentu kai pe permasalahen, kai pe perbeben, kedungenna pagi banci iterselesaiken. Tuhan si masu-masu kerina Mamre, i bas situasi si bagenda rupana, tentu melala banci hal si perlu silakoken, gelah ncidahken maka Mamre i ja pe ringan, ersada arihna, ersada ukurna, ersada perasanna, terlebih ersada ncidahken keleng ate. Mungkin melala Mamre si ndatken ntah pe si dat dampak COVID-19 enda, tapi tek kita adi ersada arihta, ersada ukurta, ersada penggejapenta, kedungenna banci sicidahken kekelengenta guna nampati Mamre si betul-betul membutuhken bantuan erkite-kiteken dampak COVID-19 enda. Tuhan si masu-masu Mamre, tetap semangat. Aminna pe kita paksa enda la banci pulung ras-ras i bas PA Mamre. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. KataNdu mpegegehi kami, guna tetap banci ersada ukur, ersada arih, ersada penggejapen, terlebih Tuhan i bas nehken kekelengen. Bage ndube biakna kami kalak si enggo ijadiken Tuhan jadi ras-rasen i bas persadan i bas gerejaNdu. Pegegehi kerina Mamre Tuhan, gelahna banci i bas nggeluhken geluhna, tetap natap ku Tuhan Jesus, e me si jadi teladan kami, guna banci nehken kekelengen. Bujur Bapa, enda me pertoton kami i bas Jesus Kristus, kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin. Mari kita rende sipuji Tuhan, buka Kitab Ende-endenta nomor 209, Perpulungen Ersadalah, siendeken ayat si pemena ras si peduaken. si niteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada pagula, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Petura kiniteken pe ras dame kerinalah, ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Genduari mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita i bas pertoton sapatta. Ertoto kita. Tuhan, keleng atendu igejapken kami. Kerina kegeluhen kami bas paksa enda Tuhan si ngaturkenca. E maka alu bage Tuhan, iatanken Tuhan kami, nggeluhken geluh kami, aminna situasi bas paksa enda erbage-bage perbeben si nihadapi kami. Terlebih-lebih Tuhan i bas menghadapi sakit pinakit Covid-19 enda. Bujur Bapa, sehat-sehat mejuah-juah kami kerina Mamre, enda pe bekas penjujurindu. Kam si masu-masu kami, gelah alu bage Tuhan tetap ersada ukur kami, ersada penggejapen kami. Jenari Tuhan ersada kami i bas nehken kekelengen, enda me atendu ibahan Mamre, arah PA Mamre bas wari si sendah. Terlebih Tuhan ertoto pe kami, nandangi kerina Mamre i japa pe ringan. I bas paksa genduari enda Bapa, i bas situasi si genduari enda Tuhan, tetap ibereken Kam semangat, tetap ipepaguhi Kam kiniteken Mamre, tetap ngerembakken diri ras Tuhan, tetap njaga diri, gelah alu bage Tuhan, aminna sada ras si debanna la jumpa i bas PA Mamre, tapi tetap ersada ukur, ersada arih i bas nehken kekelengen. Tuhan, i bas paksa enda ertoto pe kami, nandangi kerina ulih pendahin pencarin Mamre. Pasu-pasu Kam Tuhan, tambah-tambahi Kam kesangapen rejeki si simpar. Tetap ijujuri Kam kesehaten ras kejuah-juahen, ngasup ngepkep jabu, ngasup ngepkep anak-anak ras kempu kerina si enggo pebelinndu. Bahanlah Mamre jadi imam i tengah-tengah jabu, gelah alu bage Tuhan, ipengasupndu kerina Mamre, guna ngarak-ngarak anak-anak, rikut pe ras seisi jabu. Tuhan, i bas paksa enda Bapa, ertoto kami nandangi kerina anak kekelengen kami. Anak kekelengen kami mulai kin tingkat SD, SMP, SMA. I bas kerina proses persekolahenna, proses pendidiken Tuhan si masu-masu. Aminna situasi bas paksa enda Tuhan, tek kami, Kam nge si ngarak-ngarak anak kekelengen kami. Tetap semangat ia i bas erlajar, semangat i bas erkiniteken. Jenari Tuhan, baik i bas kenaiken-kenaiken kelas, bage pe ku bas perguruan tinggi, Kam nge si ngaturken kerinana Bapa, gelah alu bage seh pagi kedungenna, kerina banci mehuli, bage pe situasi bangsa ras negara kami, rikut ras bangsa-bangsa i doni enda, gelah la lit alang abatna, anak-anak kami pe banci mulihi sekolah, jenari si kuliah pe banci masuk perkuliahen. Terpuji Kam, Tuhan, erkiteken keleng ateNdu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami si korban Covid-19 enda. Pasu-pasu Kam, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina tenaga medis, rikut ras stakeholder kerinana si ipakeken Tuhan guna banci nambari kerina kekelengen kami si sangana i bas perawaten, si kin Tuhan korban erkite-kiteken enggo leben ngadep man bandu. Pasu-pasundu kerina keluarga, bereken Kam pengapul Tuhan, gelah alu bage Tuhan pengapul si rehna idur Dibata nari, tetap paguh kerina kekelengen kami si enggo itadingken kekelengenna nadingken doni enda. Enda pengarapen kami Tuhan, enda pertoton kami Bapa, i babo si e Tuhan alemi Kam kami bas dosa ras salah kami, gelah metunggung kami erpengendes man bandu, jenari Tuhan metunggung kami ngaloken pasu-pasu idur Dibata nari. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, pertoton kami enda endesken kami man bandu. Arah AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi si ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ula ibaba Kam kami ku bas percuban, tapi iolangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.